Бүгін метан заправкаларда нархларның асосы сұрауышты көтарлық кеткенлігі хақыда жүді көп видеолар келіп түшті. Агар метан заправкада нарх асосыз 3350 сомдан ошырып сотлей өткен болса, күйдегі мәнзілерге мұрожат қылшыңгізні сұрап қолген болардек. Құрматли фуқаролар, агар сізлерді автомобилерге оқылғы құйыш шақопчалардаге табиғи газ асосыз рауышта қымад нархларда сотлей өткенге гуох болсаңгіз, қозыр біз сізге мәнзіл береміз, Бош прокуратураның телеграм бота, Чукча энергоназорат бот ва ишонч телефонига 71 коды билан 232-10-07 рақамига. Бундан ташқари, ўз энергоинспекцияның телеграм боти, энергоинспекция бот ва ишонч телефонига 71 коды билан 200-02-86. Рақобатни ривожлантириш ва истемолчилар ҳуқуқларини ҳимоя қилиш қўмитасининг ишонч телефонларига 71 коди билан 207-47-00 рақамларига мурожаат қилишингизни сўраймиз. Расман метан заправкаларда энг баланд газ нархи 3350 сом этиб белгиланди. Расман бугундан Вазирлар маҳкамасининг қарори ҳам чиқди. Буни бош вазиримиз Абдулла Арипов қўл қўйиб тасдиқлади. Ushbu qaror ham ekraningizda turibdi.